8番です8ね。番ですか。8番の黒が入りました。手玉そして Kamusta mga kaibigan? Isang classic na laban na naman ng The Magician ang panonoorin natin. Ito ang final match sa ginanap na Tokyo Open World 9 Ball Tournament at ang mananalo sa laban na to ay tatanghaling kampyon sa torneo. Ang makakatapat na Efren dito ay isang Japanese world record holder at isang Hall of Famer na si Takashi Okumura. Siya ay naging WPA World 9 Ball Champion at napakarami na din niyang naitalang kampyonato sa loob at labas ng Japan. Kaya magiging mainit ang laban na ito. Pero ang tanong, kakayanin kaya niya ang nag-iisang The Magician, Efren Bata Reyes na mas bata pa noong mga panahong ito? Yan ang malalaman natin sa video na ito. Simulan natin to mga idol. Ito ang 1992 Tokyo Open World 9 Ball Tournament, Reyes vs Okumura. Final match, race to 11. Rack 1, unang break ang The Magician. Hulog ang dalawang bola. Tingnan natin ang diskarte ni Efren dito. 綺麗なゲームだと思います。はい。 Nag-push si Efren. 手玉を動かしただけでええ相手に権利を譲るわけですね。そうです。この状態でまずこれ2番のボールですね。はい、 2番を打ちましセーて、フティーですね。ああ、なるほど。 Ang gandang safety shot ni Takashi dun. セーフティーが残りましたですが、非常にいい選手、ポケットにボールを入れなければ。当たりました。はい。カラークッションでのセーフティー返しです。 Bumawi naman sa kick safety si Efren. Ang gandang tira ng The Magician. 当たって2番のボールが紺色。当たりました。 Ayun lang, naiwang open ni Okumura ang dos. 5番がオレンジ。 Tignan natin kung makuha ni Efren ng unang rack. 2番を打ちまして、うまくポケットに入りました。今のがバンクショットですね。はい。バンクショットと言いますと、 Sa larong ito pala ay 38 years old si Efren. Si Okumura naman ay 40 years old. 3番ボールを入れました。9番のボールです。少し下をついて、はい手玉をコントロールして、はいここに持ってきました。はい、このところでピタッと止めました。 Combination sa 9 kay Efren ng rack 1. 今のは手玉をまず5番に当てて、はい。35回のビッグトーナメントに優勝しております。 Rack 2, hulog na naman ang dalawang bola sa break ni Efren. ブレイクいいですね。このブレイクってのは鎌田さん、はい、いいですね。そうです。バンクショットです。はい。素晴らしいです。 Bang shot na naman ang The Magician. 続いて2番。軽く打ちまして、これも入りました。は薄くカットして、い。 Thin cut sa dos. Sunod-sunod ang magagandang tira ni Efren ah. Talagang nasa prime siya sa mga panahong ito. ちょっとパツンという突き方をすると思います。はは。横に流して、はは。で、この手玉のポジションは、はいなかなかいいとこ。 Dagdag trivia pala mga idol. Si Efren Reyes ay may world record sa pinakamaraming panalo sa All Japan Championship na may 4 na kampyonato at natapatan ito ni Ko Pin-yi sa taong 2016. 9番が残ってるわけですが、これは入れて、そしてどうでしょう、いい位置じゃないですか。最高ですね。ああ。 Nakuha ni Efren ang rack 2. 2対0です。11.3。技術力ともこのレイエスと並んで世界でナンバーワンと言ってもいい人だと思いますが、 Rack 3, ang gandang break sana. Kaso, foul. Lumabas ang bola. Tignan natin kung makascore na ang Hapon. どうでしょうか。ちょっそうとです散らばってしまいましたね。普通に気をつけなくてはいけない。はい。2番どうでしょう。お、外しました。外しましたね。
お外しました。サイドポケットに入入れて、れて逆ひねおりというーっと大丈夫か。このスクラッチはナイスうまく入れました。危ない。Scratch dito si Okumura. Mukhang kay Efren na naman ang rack na ito ah. これはレイエス選手の有利な展開になります。まず3番、こんなに入れてはい5番がサイドポケットの前にあるオレンジのボールです。はい、小さく非常に弱くスローでスロー取り。6番、これ失敗。 Ayun lang, sumablay sa sais si Efren. Napangiti na lang siya eh. これしまったって表情ですか。しまった。6番を入れても7番へのポジションの取り方がスクラッチ。 Naku po, scratch na naman si Okumura. Mukhang maalat ang Japanese champion sa larong ito ah. これはもう取られちゃいますね。そうですか。ちょっとまっすぐに近くなってます、か入れるのも優しくて、はい次の球にも出しやすくなるんです。まっすぐの球にコントロールが限定されてくるんです、無事はい、まっすぐですね。まっすぐ、これは簡単なんでしょうね。これは簡単です、はい、 Kay Efren na naman ang rack. 3-0 ng score. 3対0とエフレン・レイエス。 Rack 4. なると割れ方がだいぶ弱くなりますから、Walang hulog sa break ni Efren. Pagkakataon na umiscore ni Takashi dito. 入ってませんね。入ってません。はい、したがってこれから奥、さあこの跳ね返ったところどこに行くかが問題ですが、いいとこ来てるようなそうですか。感じですが、どうでしょう、この2番ボール入れに行ってるの。入れに行ってますか。入れに行きましたね。行きましたがダメですか少しね。薄く当たってしまいました。手前に行きましたけども入りません。これでうまく入れ Grabing tira yun. Ang nipis nun para sa dos. ああいういいゲームね、独特ですね、このストロークは。なるほど。セーフティーですか。セーフティーですね。どうです、この位置はちょっと打ちにくいんじゃないですか。出ました、セーフですね。セーフでこの後どういう配置になるかですが、 Ang gandang tago sa tres ni Okumura. 名前の球に見えますね。狙って失敗してる。失敗しましたね。そうすると Open table na to para sa hapon. Abangan natin kung maka-score na siya. 少し下をついて引き玉ではい手玉を返してきました、はいですね。次の Dagdag trivia ulit mga idol. Si Okumura pala ay isa ding world champion nang manalo siya sa World 9 Ball Championship sa taong 1994. At nakuha niya dito ang world record bilang pinakamatandang nag-champion sa tournament. 続いて6番。下を出してはいもう大丈夫だと思います。小豆7番、そして黒8番。もし8番に対してまっすぐに近い位置にしたかったですね。手玉を大きく回してはいラインボールをサイドに入れるところにコントロールして持ってきました。はい少し危なかったですそうです初めての得点を入れました。 Kay Okumura ang rack 4. 3対1。 Diretso tayo sa rack 11. Lamang si Efren sa score na 6-4. Fiveボールインですね。はい3つ入りましたね。 Hulog ang dalawang bola sa break ng The Magician. 入りましたね。2ボールと5ボールになりそうです。これはこうやって入った。今はどうなんですか。このコ今のはねーナーに入れようとしたんですか。怪我のコーナー Nakakatawa yung tira na yun. Buenas pa sa banda yung uno. Mukhang open table na to para kay Efren. Bukod dun sa 7 na nakatago. から4番へ柔らかい突き方ですね。これがレイエス選手
Andyan pa ba kayo? 6番ですね。 Kung andyan pa kayo gusto ko lang malaman nyo mga idol na may bago tayong channel. Dagdag kaalaman at mga misteryosong pangyayari ang content natin dun. Huwag nyo sana kalimutang mag-subscribe. Pakiclick nyo lang yung kulay blue na link sa comment section para mapunta kayo sa channel mga idol at ma-check nyo ang mga video natin sa Lakad TV. Maraming salamat sa inyo. 8番入って残るは1つ。簡単に決めました。7対4。 Kay Efren ng Rack 11. 開かれましたね。そうですね。ホール。残っているのはこの2人だけです。 Rack 12, break ni Efren. Hulog ang uno sa sargo niya. Magandang latag ng mga bola dito. Tingnan natin kung masweep ito ni Efren. 急出してきましたね。出ました。3番にポジション取れましたね。はい。これも入りました。4番。続いて5番のオレンジ。少し5番から6番へのにしか弾かれませんので、はい。お、すごいことしました。こう回りましたね。 Ang gandang tira na naman nun. Grabe ang Q control, sakto sa sais. この世界のトッププロっていう感じですね。6番入る。しかし本当にこの手玉がぐーっと曲がりましたもんね。ええ強烈なスピンでカーブ。これもそのままいきますね。はい、もう完全にレイエスのペースになってきましたね。そうですね。8対4です。 Ibang klase talaga kay Efren ng Rack na ito. 当選もありますね。そうですか。それはちょっと残念なことですね。 Diretso tayo sa Rack 14. Walang hulog sa sargo ni Efren. ワンボールが入りそう。止まりました止ね。まりました。 Mahirap ang posisyon ng uno. Abangan natin ang diskarte ni Okumura dito. Mukha namang open table to para sa kanya. 一番見えてる。やはり一番は見えてなかったんですね。そうですか。ええ、もうレイエスもセーフティーで返してきますね。返してきましたね。はい、これはちょっとこれ入りませんね。熱かったですね。あれは何ですか。何番に入ったんで今すか。他の球が入るそうな位置だと思います。今度はいるように思いますが、うまくポジションを取っていってますね。よし、いいですね。はい、少し弱かったですね。でもそうですか。嫌なもんなんですけどね。そうですか。7番も入った。押し玉で手玉を一旦前へ出して、はい、10番に当てて9出すと。2人です。はい。押し玉で手玉を一旦前へ出して、はい、10番に当てて9出すと。2人です。はい。これは取りそうです。素晴らしいコントロールですね。思った通りのところに手玉をコントロールしまして、これで9対5。 Para sa hapon ng Rack 14. Rack 15, break ni Okumura. あとリズムも違いますね。はあ、レイエスの方は速いリズムで、Hulog ang isang bola. ポンポンポンといくにやってって、Abangan natin kung makahabol pa ang hapon dito. ナイスじゃないですか。これも入れば。うわ惜しい。
Ayun lang, kinapos agad siya sa uno. みたいな技です。はい。ちょっと乱暴な入り方しましたけども殺しながらもうこの配置ですとくぐくるに取り切ってしまう。取り切ってしまいますか。はい、横とのミスがない。3番の赤で戻して大丈夫かな。緑。7番の小豆色も入れ問題なく入れました。 Nakuha ni Efren ng rack 15. Rack 16, posibleng huling rack ng laban. さて、これはWalang hulog sa break ni Efren. 入れに行きましたね。入れに行きました。もう攻めちゃい。 Play safe dito ang Hapon. おっと危ない。 うわ、 Grabe, ang gandang combination. これ狙ってやったみたいですね。今あすごいことします。はい。バンクショット。バンクショット。 Sinundan na naman ng bank shot. Sinunod-sunod na. あ行きますね。あ、そうです。3番の赤。おっおっおー Ayun, これはミス kinapos si Efren sa 厳 tres. しいですね。バンクショットでコーナー行きましたけど外れああ、ましたね。しましたね。 Open table na to kay Efren. Mukhang siya na ang magcha-champion na. 感じですね。えこれもいった。そしていよいよゲームボールです。これが入りますと勝利決定です。決まりました。 Grabe ang mga tirang pinakawalan ni Efren sa laban na ito. Naiuwi ni Efren ang kampyonato sa 1992 All Japan World 9 Ball Championship. ワールド9ボールトーナメントの優勝